Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg suav dlawg, hnub no kuv coj mej moog saib peb ib tug txiv ntxawm uas nwg tsis pum kev puag thaum nwg tseem yau yau lawm, tab sis nwg yog ib tug neeg tuab neeg uas kuj muaj laj lwm tsis zoo hab kuj muaj kev nyaj ntxeem tiv tej kev txom nyem. Nwg kuj yog tus neeg uas khwv kawg hab tso sab ua noj ua haus. Yog li no hnub no kuv coj mej moog saib nwg ua teb nyob rau nwg tsev neeg. No yog txuj kev uas tab tom nce pem nwg pem teb lawm, kuj nce toj hab ua pob zeb pob tsuas no. Tab tom peb nce cov pob zeb no moog ze ze lawm. Hnub no tshav ntuj kub kawg nkaus lawm hab, tab sis kuv tus txiv ntxawm nwg nyob tom no. Txuj kev nce pob zeb pob tsuas no nej saib na, nwg yog tuaj moog no tsis yog qhov yooj yim kawg. Yuav txug lawm. Nyob zoo txiv ntxawm. Koj tab tom ua tsi na? Ua teb zaub los? Tshav ntuj kub kawg li. Koj twb tsis pum kev koj yuav cas ua na? Li hov los ces koj puas kam ntsug kuv tham me ntsis, kuv nug txug koj lub npe hab nug txug koj lub neej hab vim cas koj ho zoo li ko yom? Tau mas, tau, tub koj txhob tim tuaj saib kuv no xwb los? Yog mas, twb yog kuv hnov tas koj tuaj tim teb no ces kuv tuaj saib koj. Tau mas, sab no koj tau kev tuaj pum kuv hab, koj tej zaum koj pum kuv txuj kev txom nyem zoo li cas. Tsis ua los yeej tsis tau noj ces lam ua xwb. Ces koj nam koj lug nte no kuv tham peb lug rau tub, tub. Kuv thiaj txom nyem na. Koj qha koj lub npe rua peb paub puas tau? Tau mas, kuv lub npe yog Hu Yaj, xeem Moob Faaj na. Thov txim ntau es koj tsis qha rau peb, yog muaj dab tsi tshwm sim es koj ho zoo li ko. Kuv puag thaum tseem me me aiv hnub nyoog muaj 3 xyoo 4 xyoo ntawd ces kuv mob, tej laug tas mob qoob no xwb, mob qoob tab sis yus tsis paub li, yus tseem yau tsis paub ces no tej laug tas mob qoob ces muab muab tshuaj txhum ces yeej tsis pum kev puag thaum 3 4 xyoo ntawd lawm os ces lam ua lub neej nyob lub zoov xwb los xuas dlub xwb. Yog qhov koj sim piav txug koj seb koj zoo li ko ho muaj kev tu sab los yog koj muaj kev ncaj ncees tes kev txom nyem li cas koj sim piav puas tau rua peb tau paub ha. Hais rau ib tsoom kwv tij neej tsaa suav dlawg kuv tau paub tau pum tas kuv yeej txom nyem kawg na, kuv nyuam qhuav yug tsis pum kev ces yug yeej ib puas tsav yam yeej txom nyem kawg nkaus na, moog qhov twg los yug yeej yog tog luag tuav teg, qhov luag tsis tuav teg yug moog tsis tau. Thaum kuv yau ces ua ua lug no ces yug luj laug li no los yeej txom nyem kawg nkaus li. Yug tsis moog los yug yeej yuav tau moog ces lam moog lam pem lam moog li, moog tsoo taag los moog dlua. Txuj kev txom nyem ces yeej txom nyem kawg nkaus li ces txug naj nub no laug taag li no yeej txom nyem kawg nkaus yeej tsis pum kev li na. Hais tsoom nam txiv kwv neej tsaa suav dlawg cov tau pum kuv lub neej txom nyem, siab mej puas pab hlub na. Tab sis tam sim no koj twb muaj cuab muaj yig tag lawm hab, koj sim pab qha txug ntawm lub cuab lub yig ne ho muaj tej yam nyuaj li cas hab, pab qha rua peb tau paub. Txug ntawm kuv lub yim neej ces kuv yeej tsis pum kev, yeej tsis pum kev ces kuv moog yuav tau kuv quas puj no ces tsis muaj txiv lawm na, tshuav kuv nam xwb, hab tus tij laug xwb ces puab kuj sib pab nta tau kuv tus quas puj no nrug kuv nyob. Ces moog twg los tus quas puj coj kuv moog, kuv ho nrug tus quas puj moog. Ces ua muaj tub me nyuam tag ces wb kuj muaj peb tug me nyuam na, muaj peb tug me nyuam. Hab tab sis txom txom nyem ces yeej paab tsis tau tej quas puj, ntsug paab tsis tau li luag tej. Yug tsuas yog tas ua tau tej nyuag teb zaub nuav qhov me ntsis nuav xwb na, txom nyem kawg nkaus li. Tsis khwv los yeej tsis tau noj ces quas puj moog ces lam caum quas puj moog xwb los yug yeej ua tsis tau dlaab tsi li, txom nyem heev li. Has rua kwv tij neej tsaa suav dlawg paub. Yog ib qho tu sab kawg nkaus hab mas koj yeej ua tau zoo kawg li os, koj yeej nyaj ntxeem hab yeej khwv kawg lawm. Muab has kag tas peb cov pum kev los zoo tes zoo taw no xwb yom, ces ua noj haus no ces yog tug tsis nquag hab tsis tsheej hab tag ces twb ua tsis tau noj tau haus yom. Tej hnub no los tshav ntuj kub kawg nkaus li. Yog peb cov hluas los nkees nkees lawm hab cov mej twb tsis pum kev los tseem hab tuaj ua paab quas puj li no ces paab tau li no kuj yog ib qho zoo kawg lawm. Yeej ua tsis tau li ne, tab sis mas yug xav tas yug muaj lub cuab lub yig lawm, yug muaj quas puj me nyuam lawm no ces yug tsis moog los tej quas puj tsis tau luag ces yug lam ua tej quas puj khub moog es kom puab tau luag tau khub es moog paab tau qhov twg los ua qhov ntawd. Yug tsis pum kev ces yug yeej xuas xwb, yeej xuas xwb ces ib txhais teg xuas txhais teg ua xwb, ces yeej txom nyem kawg nkaus li. Kuv xav ntag, tam no yug xav ntag ntshe txom nyem npaum no ces ntshe tuag zoo dlua no los yug tuag tsis taug ces yug xav has tas tsis yuav tug quas puj los ntshe yug yav tom ntej yug lub neej laug ntshe yuav tsis muaj tug me tub me nyuam lug koom yug yuav txom nyem no ces txha ua sab yuav tau tug quas puj no lug los yeej txom txom nyem ces tej quas puj me nyuam yeej txom txom nyem kawg nkaus. Yeej tsis pum qab moog khwv ib tij los ib qho dab tsi lug rua tej quas puj me nyuam li na, txom nyem kawg li os. Ces koj quas puj nwg yog ua laj teb no xwb los nwg muaj hauj lwm dab tsi hab? Kuv quas puj ces ua tej nyuag teb zaub teb tej nuav xwb las. Tsis muaj tuab neeg yuav hab es mej ua no ua mej tsis noj xwb los mej ua muag hab na? Ua lam ua xwb, ua noj xwb, ua me ntsis no yeej ua tsis txaus muag, yug tsis pum kev ces paab ces quas puj ua ces quas puj tuab neeg ua xwb ces ua ntau xwb ces yug tsuas lam ua me ntsis tau noj. Li ntawd xwb yom. Puab puas nyuag los thiab muaj tug txawj xav los ho tuaj paab yuav ces tau phav nyuag puas nyuag coj mus ntsua ntxag me nyuam yaus li hov xwb. Yog qhov nyuaj kawg hab yom. Ces kev ua laj teb ces tsuas yog ua lug kom tau noj tau haus kom yug tsev neeg muaj noj muaj haus es tsis txhob tuag tshaib xwb yom, hais lu lug li ntawd. Tab sis kev khwv nyaj ces yeej yog nyob ntawm koj ib leeg xwb yom, yog koj kuj muaj peb tug me nyuam hab, quas puj ces koj kuj mus massage los yog pais zuaj tej neeg ces tuaj tau me me ntawd. Pab zuaj tsev neeg. Ib lub neej ces txom nyem kawg li na. Yeej xav tas zoo li tej nuav ces yeej ncaj tas yog yug tsis nyaj ntxeem ces yeej tuaj tsis tau li. Tej kev nuav phem kawg li tab sis mas yug xav tas yug tsis tuaj los yeej tsis tau ces yug ca li tuaj tuaj ces yug tuaj tuaj kam ces yug ca tuaj laib lawm hab. Ces tuaj es tuaj ces tas tuaj paab tau li caag los paab li hov no ces yug ca tuaj tuaj ces tuaj tau lawm hab. Yeej zoo li hov mas peb ua tuab neeg nyob nplaj teb no ces tsis yog koj ib leeg los kuv ib tug ntsib kev txom nyem, txhua leej txhua tug ces nyag yeej muaj nyag txuj kev txom nyem tag nrho. Seb wb tham li tus kawg no seb koj puas muaj lug faj rua cov kwv tij phooj ywg yom, tej tug puab ho ntsib kev txom nyem ib yaam koj los yog tej tug ho muaj kev nyuaj sab tu sab es puab ho tag kev ca sab rua puab tus kheej es koj ho muaj lug txhawb nqa puab li cas? Nim no ces kuv tsis muaj dab tsi, tab sis mas kuv thov has ib lu lug faj moog rua cov kwv tij neej tsaa, tsis has leej twg, tug tuab neeg kws tau txais txuj kev txom nyem li kuv los yog txom nyem tshaj kuv los tsis npaum kuv, puab taag kev ca sab has tas txom nyem lawm ces taag kev ca sab tsis pum qaab zaaj twg no los thov faj rua puab, nej tsis tau nov los thov kom ua sab luj sab ntev, maj mam nyaj ntxeem yam kuv has. Ua tuab neeg nyob ces koj txom nyem npaum caag los tuag tsis taug li. Ces kuv kuj twb txom nyem npaum nuav los kuv twb xav ntag kuv tuag no los yeej tuag tsis taug li, muab yam luag tej has noj tshuaj los yeej tsis tuag, noj dab tsi tsis tuag li, yus yeej tuag tsis taug li ces txhaj li nyob txom nyem li nuav ntshe yog yus muaj daim ntawv, yam Moob peb Moob has ntshe khum khaum yus txhaj le tuaj nyob tau nyob txom nyem nuav. Yus xaav ntawd yus ua tag xaiv ua tag nyaj moog txug nuav yus tsi muaj yug no los lwm tam yus txhaj le yus tau lug ua tub neeg zoo. Yus xaav le nuav es has rua cov kwv tij neej tsaa los yog cov phooj ywg txhua leej txhua tug es tug tub neeg kws tau raug ces tsis txom nyem le kuv nuav, kuas nwg ho txhob taag kev cai sab hab li ntawd. Txawm nyuaj npaum caag los tsum txhob taag txuj kev cai sab, yuav tsum ua neeg zoo hab yuav tsum mob sab rau nwg qhov lub hom phaj lawm has le yuav tas yom. Txawm nyuaj caag txhob pais ua tej yaam phem tsis zoo yom, yuav tsum tau nyaj ntxeem kev txom nyem zuj zus pais. Ua tib neeg nyob ces koj txhob xaav ntawd koj ua hnub no noj pig kig le koj ua koj txom txom nyem los koj ua tau le caag los ua le hov le yus kuas yus tsis pum kev hab tsis muag le kuv no ces luag has tas ntsia ces cuag tsis muag tsis muag cuag tuag yus ces yeej npaum lub neej tuag lawm tab sis mas tsis tu sav xwb ces yus tseem muaj lub ncauj noj muaj txhais teg ua ces yus tsis pum kev los muaj ib tug tib neeg coj yus mus txug rau qhov chaw ua hauj lwm hov ces lawv paub qha tas ua li nuav nuav ces yus ib txhais teg xus ib txhais teg ua le. Ob xyoos tag lug ces kuv yeej mus, kuv yeej ua laj ua teb ntxug caum kua puj ua li nuav kua puj coj caab kuv teg mus txug tom teb tej li kuv yeej mus ntxug puab ntau nplej, ntxug puab aub nplej tej hov le. Yam tej kev kws yus kha moog na yus moog laij ces yus lam moog aub nplej ces yus xuas ces ntswg pas ces xuas xuas moog le xwb.